Haimena je tingchu ma i, zai kelum. I Awang Riamme ne nemai hechitkeu hezie 3 tingkum 2025, sum mai tingchua kedeirei nsa paulia gai ra de lei. Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne Mizoram ge 51.38 kilometer Bairabi Sairang Railway Line gari tebe mpuiki Mizoram ge under the Centre Act East Policy kang gene teleupat kai ze bambe Aizawl gene Indiaram bebâm kecham cham zaine Assam Silchar kakge du tat kahelakbe ze latpatbe tâtew gai gu lei ze kacheu de lei. Zai Mizoram ge tat kai lube chang dezaine beting ketieme ne kakleube patbe bam Manipur ge du Indiaram gu Prime Minister ngkia wang leu gu lei ze kacheu de lei. Aipau lam ge ze nchi mak rei lei acheu leu du ngkia wang leu gu lei ze kacheu de lei. Indiaram gu Prime Minister Mizoram ge tat kai lu ze pedai ze Manipur ge wang gai gu leibe pang ngka seu lu belo ge Congressme ne sa heleu ze aize kecheîna ribi de lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram gu Prime Minister Mizoram ge wang rabe lam gene Mizoram officialsme ne naka Mizoram state ge security, traffic management zaine publicme wangherube bam events ze kedachu ze la de lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Assam ge Guwahati Medical College and Hospital, GMCH reheuki ge kanrabe kau patient henapoine reheuki ziegene mpuakeu ze chai dibe ziegene chipau reheuki ge kanggume doctors mina hangsename je penui tabam gene luto ndi de lei ze kacheu de lei. Aipau action lu ra hangge changbe ze publicme ne aipau lam ge ngau gai lu ze penui lungwang chang mak ze doctorsme tâtewbe tak ze katelambe ziegene keleubeibe ziegene lei ze sa lei. Zaine North East State Nagaland ge 14 Nagaland Legislative Assembly, NLA gu pasenabe session ze nzenai dam mai ge bamchu de lei ze kacheu de lei. Hezie kena ne bam gu lei ze sa lei. Nzenai dam mai ge bam gai lu, namai sum mai ge asau lu ze nchum mai hechitkeu hezie 4 bam mai ge bam dai gu lei ze kacheu de lei. Zaine nzenai dam mai Nagaland ge 14 Nagaland Legislative Assembly, NLA gu pasenabe session bambe ge Nagaland ge Satan, Satanic ze henariaramme kakellum leibe lam ge ze hekikeu ra hangge kamkeu gai de lei acheu leu du petâu sia ze tew nsau dai ndi de lei ze kacheu lei. Zaine Nagaland Legislative Assembly session bambe ge Nagaland ge Satanic ze kellum kahelibe lam ge sam hekikeu ra hangge kamkeu gai lu ze kagene tew nsau dai ndi ze peting tew ntie gaibe za Nagaland Legislative Assembly gu Speaker peu Sharingain Longkumer benai Nagaland gu Chief Minister Neiphiu Rio ne kiambeibe ziegene lei ze kacheu de lei. Nagaland gu Chief Minister Neiphiu Rio benai Speaker ne sa ze aipau lam ge ze subject ze research tew ze pie ze chîmi ra hangge nang gu rei lei ze sa lei ze kacheu de lei. Zaine Assembly ge session bambe hige Nagaland NLA gu MLA Achumbemo Kikon ne sam ze teichu gai beibe ziegene Nagaland ge India menai Myanmar kedeime gu heramrai border ge Free Movement Regime, FMR lutu ru ze fencing kai rabe lam ge Nagaland gu Chief Minister Neiphiu Rio ne sa ze state gu cabinet gene du kamkeu gai de lei ze kacheu de lei. Free Movement Regime, FMR lutu lu ze peize fencing kai mak ra hangge India menai Myanmar kedeime gu heramrai border ge. Zaine Assam Dima Hasao District Umrangso ge nzenai dam mai ge policeme ne Umrangso ge bamme kelome mina hang medaime penui zi Sunis Hojai, Subjoinun Zidung, Samarjit Nunisa zaine Sunil Nunisa ze nîm tat ti lei ze kacheu de lei. Nîm tat tibe lam ge na kariak changbe pelam ze chî mak details ze kuâ ze la rei lei. Details ze chî lu lube lu ge update tew gai dai gu lei. Zaine Manipur Tengnoupal District, Sita Government High School, leisiki ge kaketheime, leisiname mina hang riaksena peirei hechai kakkat lung gene penui hang sia ze nra di lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene leisiki ge besuitewme ramme ne petâu siabe dau ze kelo ze leisiki ze kamto ra hangge chang lei ze kacheu de lei. Teachers Day getheiliame gu tingmik wang rabe chitkeu hezie 5 mai ge ngi rabe ze du peting tew ntie ndi de lei ze kacheu de lei. Zaine Tengnoupal District, Sita Government High School ge kanrabe ndatpatbe ze typhoid ne ra hangge numai de lei ze kacheu de lei. lei. Kanrame ramme du ze Primary Health Centre, PHC, kilometer 18, Tengnoupal District gu headquarters gene tat ra hangge deube bam ge teitat ze teiwang gai de lei, kagene pebam chambe ziegene mi hangsame du â penui ki gene teleu la lei ze sa lei. Zaine North East State Manipur, Imphal East benai West District ge bamme police sipaime ne hero lu ze operation tewbe gene ngkime gu hênamkia sipai pe bau pungpat kachime mina hangmedaime je nîm de lei ze kacheu de lei. Penui dagene hereimeru ramme, gimi bechi, bomb zaine kecham chambe ramme ze du nîm pat lei ze sa lei. Zaine Gurugram ge, Indiaram ge hesang chang ze Japan kedei gene tebeitew wangbe peu, Japanese mpeu ne miramme chai ge bike ge ntau lu ze, helmet pe peichup kai mak ze tebeitewbe ngau lu ze policeme ne tew nsau lu ze, pe dagene kecharangkâng chang kat ze ndaigum tak tew ze lutew mei betak ze video recording tew lu ze pe gu social media ge kai gai beibe ziegene besuitewme ne ngau lu ze chi kecharangkâng lu ze tewme Gurugram Traffic Police mina hangchumme je penui tabam gene suspend tew to ndi lei ze kacheu de lei. Chi Gurugram Traffic Police sipai mbau ze kanzuabe pa helmet kai makbe ziegene lutew lei lu ze pe dage ze chi receipt ze issue tew mak lei ze kacheu de lei. Pechâng kena ge anui haimena chi ra hangge gari dau daube ge mi dage nzuabe lutewbe ge ze traffic police du, police sipaime du ze receipt ze issue tew mak lei dizai na penui hangge ze chi kecharangkâng ze lu ra hangge lu kau de lei kacheube chi lu ze besuitewme dage anui du paulia ze chime peireige action lu dui leibe du chi ra de lei. Zaine Noida ge namai lut ge tingruibe rui nchi sang ze rui ndu hang dibe ziegene namai hechitkeu hezie kechum sum mai ge du leisiki ramme leine ze district lungge district administrationme ne leisiname zaine getheiliame keringting hanggene nam ze kamtuâ gu rei lei ze kacheu de lei. Chi Noida gu runne mak ze bebam kecham cham National Capital Region, NCR, Ghaziabad zaine Gurugram ge du nam ze kamtuâ gu lei ze kacheu de lei. Ting ze rui nchi sang ze sau mak ze rui ndu hangbe ziegene zai Indiaram ge ting ze i ra hangge daine sia ra hangge chi ntu lu ze paulia kantuame India Meteorological Department, IMDme ne sa ze nakarangkeu gaibe bam ramme ge ze namai lut tat hangbe ge du ting ze rui nchi sang ze zaine rui ngkie sang ze rui ndu hang gu rei lei ze du nting ra hangge rang gai ze la lei. Zaine kedeireige lung hereu kakesangbe bam Taliban hênamkiangna sipaime ne rezie heguang ze government tat kansapbe bam Afghanistan kedei Eastern Afghanistan ge tettibe ntangmai tingmuî mui ding hige 6.0 magnitude getei peranchibe wangbe gene naka ziemmena chai chang dibe ze 1400 peireime chai chang de lei ze kacheu de lei. Chirunne mak ze 3000 peireime du hezam chang lei ze sa lei. Zaine Eastern Afghanistan getei wangbe bam kelua ze bebam siak kakesangbe bam zaine Pakistan kedeime ze henam heraitewbe bam lei ze kacheu de lei. Chi ntangmai tingmuî mui ding hige getei wangbe gene chipau kelua za getei ne getei nsiak kam di de lei ze kacheu de lei. Penui ki kedei ne tewbe ziegene heki ramme bakeu ze, zai chige rescue team nripatme bau zene ziemmena ringme laleu zaine du nripat gai ra hangge rescue tewbe ze operation tew ndu ze la rei lei ze kacheu de lei. Ziemmena chaime du aisuaki ze pat ra hangge num rei lei ze sa lei. Zaine katchi ra hangge chuna ting ge anui ram ge festive kahengibe season ze wang hena dibe ziegene kecham cham lam ge chau chau gumme ne advertise tew gai ra hangge lunei lei me bam lei zaina screen ge phone number ngau ze bambe ge helak kai lau. Chigene details ze lia gai gu lei changbuî zaina message tew gai lau, daulang pia mak lei dizaina. Aigene nemai hechitkeu hezie kechum tingkum 2025, summai tingchua kedeirei nsa pauliabe ze luai gai ra de lei, pie gai zai ngking gai nime leine ze tu de lei, haimena ze kelum.